Bueno, el chofar, como les decía en el video anterior, es un instrumento de guerra, un instrumento profético y un instrumento bíblico. Este instrumento es hecho de un cuerno de un animal, puede ser un carnero, un antílope, pero que tiene que haber sido puro y solamente designado para que este cuerno sea cortado y sea utilizado como este instrumento que les menciono en sus tres usos. Y los sonidos que tiene son los siguientes. Tequía, que el sonido tequía significa reconocer a Jesús como nuestro Salvador. Es un sonido de trompeta. Chevarim, que significa clamar a Dios por su misericordia. Y es un sonido corto y un sonido largo. Terúa, que es un sonido de guerra, un sonido devastador, que significa alentar a las tropas para que cumplan su misión, para que ataquen, para que se defiendan, pero es una orden, es un sonido de orden y un sonido de guerra. Y por último, Tequía Gaola, que significa el llamado al arrepentimiento, es llamar al pueblo a arrepentirse. Y es un sonido extendido. Bueno, espero les haya gustado este video y poder entender lo que significa tener este instrumento en nuestras manos. En el caso de este instrumento fue importado directamente desde Israel y damos gracias a Dios porque podemos utilizarlo para poder llamar al pueblo al arrepentimiento, a que nosotros mismos busquemos a Dios, a que entendamos de que debemos reconocer a Jesucristo como nuestro Salvador y reconocer de que Él hoy día es el nexo que tenemos con el Padre. Y a través de Jesucristo es que Dios nos ve con su gracia y que hoy día podemos depender de Él, aun cuando alrededor esté todo mal, saber de que el Señor es nuestro Dios y que siempre tiene el control.